Интаын дзоньталӧны Ленинлысь изэрд дорысь общественнӧй ин. Уджъяс котыртісны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» проект подулын. Буретш та инсӧ Интаын олысьяс бӧрйисны гӧлӧсуйтӧм дырйи. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Памятник дорӧ кӧсйӧны вольсавны тротуарнӧй плитка, сувтӧдны пандус, лабич да урнаяс. Гӧгӧр сулалӧ джуджыд потшӧс, та вӧсна карса войтыр татчӧ оз веськавны. Тані уджалӧ матӧ сизим морт, на лыдын Интаса том йӧз. Найӧ велӧдчӧны Воркутаса горнӧй колледжлӧн филиалын. Дзоньтасьны босьтчисны юнь шӧрын, медводз коліс кульны важ асфальт, мый ёна нин потласьӧма. Проблемы были такие, потому что вот, чтобы снять старый слой асфальта, нужно было загнать экскаватор. Мытшӧдыс вӧлі, медым кульны асфальтсӧ, ковмис вайны экскаватор, сійӧ некытчӧ эз тӧр. Вывті тані дзескыд да, ковмис весиг потшӧссӧ косявны. Подрядчик таво дзоньталӧ некымын объект. Та могысь колӧ ньӧбны уна стрӧитчан материал, а сідзкӧ колӧ видзны уна сьӧм. Смета серти урчитісны матӧ 13 миллион шайт. Вот сейчас с трудом администрация выдала нам это вот разрешение на, скажем так, предоплату 30%. Администрация водзӧ сетіс сьӧмсӧ, медым ми ставсӧ судзӧдім. Корсьнысӧ стрӧитчан материалсӧ абу кокньыд. Окота, медым эськӧ бур вӧлі, медым, шуам, плиткаыс дыр оліс, а эз киссьы во мысти. Бетонысь плитаяс вӧчӧны Кировын. Подрядчик висьталӧ, мый сійӧс уна во оз ковмы вежны, войвылын бура асьсӧ петкӧдлӧ. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын таво Интаын мичмӧдасны Ленинлысь изэрд да дзоньталасны Куратов уличысь 41-ӧд керкалысь йӧр.